Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. ГӀалгӀай къаман дукха хиннаб мехка цӀихеза бола къонахий. Цар вахар массал хиннад вай кхувш боагӀаш бола кагирхошта. ХӀаьта тахан программа оаха хетаяь я Даьла дина Ӏомадара сутара волаш, из дин кхувш боагӀача кагирхошта дӀахьалхадоаккхаш, мехка цӀихеза дӀавахача Евлоев Сулумбик-молла. Йовлой Шохбот Сулумбик ваьв 1917-гӀча шера август бетта 26-ча дийнахьа Буро тӀа. Хургволча дийша сага да а хиннав Ӏалам саг. Ӏаьлий-Юрта тхьамада хиннав из. Къонаха Сулумбик-молла дӀаяхай Казахстане. Цига чакхъяьккхай цо ишкол. Вайна ма харра, Сулумбик-молла дунен дешар а, бусалба дар а дийша хиннав. 1949-гӀча шера вай мехка цӀабаьхкачул тӀехьагӀа Сулумбик деша эттав Буро тӀарча Къулбаседа-Кавказски горно-металлургически институте. 1965-гӀча шера цу института электромеханики факультет дика дийша чакхъяьккхай цо. 1961-гӀча шера Сулумбик-молла балха воагӀа Ӏаьлий-Юртара йиза йоацача ишколе. Цо кхетаду къаман кхоане тиша хургйолга, нагахьа санна гӀалгӀай кхувш боагӀа кагирхой дийша ца хуле. Белгалдаккха деза, ше институте деша вагӀаш Йовлой Сулумбика хьехаш хул ишколе. Цо дика кхетадаьд къаман сийле йоаккхар а, цун хьал тоадар а дешар долга. Иштта из балха вахав Ӏаьлий-Юртарча йиза йоацача школе. Цига кхаь шера хьехаш хиннав Сулумбик. Первый класс, 61-м году со деша вахача хана, са первый хинна учитель ва Сулумбик-молла. ТӀаккха хӀанз Сулумбик-молла тха даьца, хӀанз тха даь-даи агӀар даь-да Шахьботи цхьана лийннаб. Тха да Аюп яхаш вар, Сулумбик-моллеи даиман цхьа саг цо хьавехаш хилча, из хьавехаш вола саг тха да вар, укх Сулумбик-молла, иштта юкъе гаргалол яр агӀар юкъе. ТӀаккха Сулумбик-молла сона иштта первый класс со деша вагӀа, из сона вайзача хана, из вӀалла вовзаш боацаш болаш кхыча къамашта юкъе из нийсвелча, цунна тӀабохаш болча гӀирсах, цун сибатах, цун оамалах, из бусалба саг ва аьлча, из берригаш бусалба нах безалургболаш, иштта хоза куц долаш саг вар из. Из гӀалгӀа ва аьлча, из гӀалгӀай берригаш къам дезалургдолаш, иштта куц долаш, хоза куц долаш саг вар из. Иштта оамал йолаш, цунна тӀабохаш бола гӀирс а, хӀа, ший замангахь цу хана хинна йолаш йола машенаш а, дика йолча машен, даиман дика йолча машен тӀа вагӀаш. Тхьовра къона волча денз. Сона дагадоагӀаргахьа хилча, дика ха ма йий 61-й год. Иштта хьавена, эздий а волаш, эсала а воацаш, эздий къонах вар Сулумбик-молла. ХӀанз Сулумбик-молла даиман цу дешарца бала болаш, уж деррига уж бераш, гӀалгӀай мел долаш дола бераш ший дезал хеташ, ший дезалашта цо дергдолаш дола хӀама цар дича бакъахьа хеташ, цу дешарца сутара волаш, из дешаш бакъахьа хеташ, цу тӀехьа даиман къахьегаш вар из учитель волча хана, светское образование цо из долча хана. Уж сона бовза, со зӀамига волча хана денз бовзаш ба сона уж. Тха даьшца дийна нах ба уж. Уж юрта бахача хана, цар да Шахьбот яхар, бусалба наха юкъе волаш, ламаз марха долаш, наха веза-везаш дӀавахар. Иштта бар цун дезал а. Амма бакъда цун воӀ Сулумбик-молла ше йоккхача хана, хьаькъале волаш, сабаре волаш, бусалба наха, мехка бахача наха накъаволаш, не только мехка бахача хана, даже за пределы республики. Иштта саг вар Сулумбик. Сулумбик, бокъонца аьлча, машшара баьб хац, укх школе болх баьбар цо. Цар вежарий, уж бовзаш бар тхона, балхаш деш а, хӀаьта наха нах болаш а, зене-зуламе боацаш нах бар. Сулумбика дувца ала дукха дика хӀамаш да. 1962-ча шера денз 1972-ча шера кхаччалца Назране Ахриев Гапура цӀерагӀа йолча электроинструмента заводе болх бу Евлоев Сулумбик. Таханарча дийнахьа цун уллув баьхкача наха хозача дешашца дагалоац цо дӀабихьа никъ. Цу заводе Сулумбика ше хьайу керда станок. Дукхача наха гӀо-новкъостал деш пайдана хул цо хьаяь станок. 1967-ча шера СССР министрий совета хиннача по делам изобретений и открытий яхача комитето цунна деннад тешал, свидетельство об авторском праве. 1972-ча шера из балха вода Нохчий-ГӀалгӀай автодоре наькъашкара урхален конторе болх бе. Я помню, что мы вместе с ним работали очень долго. И он был очень хороший работник, хороший работяга. Вот мы вместе с ним работали на заводе «Электроинструмент». Я был директором, а он был заведующим лабораторией нашей, заводской. Но больше всего мне он нравился как специалист. Он был заведующим лабораторией, причём очень грамотный специалист, очень эрудированный специалист. Я ценил специалистов по их отдаче на работе. А это был человек, который отдавался работе. Когда у нас был кризис с одним станком на заводе, мы не могли его быстро приобрести, потому что денег не было в это время у завода. Это намоточный станок. Я даже не знал, что он на это способен. Так? Он сделал чертежи этого станка, дал эти чертежи мне, я дал задание инструментальному цеху. Мы изготовили этот станок и работали на этом станке всё то время, которое я был на этом заводе. Правда, мы к этому уже потом покупали и наши стандартные намоточные станки, более совершенные, унифицированные, с электроникой. Но этот станок, это был наш родной станок. Мы его сами изготовили, а чертежи сделал он. ХӀаьта Йовлой Сулумбика массаза дег чу лаьтта хӀама да Даьла дин. Вай дай кица да-кх къовлатар мара буц ягӀац яхаш. Ший даь лара, Далла яхар, вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, яхар фуд ховш, дӀахьу цо ший вахара никъ. Дунен дешар а тохкаш, бусалба Ӏилма Ӏомадеш дӀавахав из. Цхьа говзал караерзаяь Ӏийна вац из. Ленинграде хьехархой институт яьккхай цо, Ӏарбий меттала литературай факультет. Цига тӀехьа дика дийша чакхваьлла из. Сармарзий Махьмад яхаш вар, Имам-ГӀурза вокзале вахаш. Цунца дӀаэтта бусалба деша ший чакхдаьккхар. Цига из маьждиг хьадийла, наха боккха пайда болаш, цига имамал дӀаэтта, имамал деш болх бир цо. ХӀаьта ший яккха хана чухь дукхача наха пайда беш ваьхав молла. Вай мехка Сулумбик-моллагара беркат хьадаьнна дукха Ӏаламнах ба. Цу хӀамо хьагой Даьла дин наха Ӏомадеш ваьха сага цӀи, сийдолча АллахӀо ший къахетамца из дӀаваьлча укх дунен тӀа яха юсийталга. Тха ваьнна доацаш, тайпан ваьнна доацаш, массане а дий хьона, укх мехка ма волча сага юкъара саг вар, хӀана аьлча масса волча сага дӀаводаш вар, эшамашка дӀаваха, дӀаккха хьабаьхкача наха, моллагӀча сага дий хьона, цхьаккха саг юха ца къоаставеш. Масса болча наьха хьашт кхоачашде гӀерташ, дӀаводаш, царна гӀулакха хьожаш вар. Нахаца дика вар из. Из, хьо нахаца дика вале, тахан хӀаьта из юха цӀадоагӀа хьона, хьо дика волча тайпара. Из, сона хетарга, цунгара хьаийцад, хӀана аьлча, даь-воша санна, ший стержень йолаш саг вар из. Тахан дика хет сона шун передача, е мо хӀама хьалаайдаь, е мо хӀама хьехам, кхыдола хӀама, хӀана аьлча, массадола хӀамана бӀарг цӀензам тӀатохаш, на передовой вар из массахана. Вай мехка эггара хьалха хьайийллаш йолча имам ШафиӀий цӀера йолча исламски институте проректор волаш болх баьб Йовлой Сулумбик-моллас. Тахан вай мехка дукха ба цу Ӏаламсагара беркат хьадаьнна дийша нах. Далла а вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, яхар дешархошта дӀахьалхадоаккхаш, дика къахьийгад Сулумбик-моллас. Эздий хьехам луш, дина гӀулакх, къаман Ӏадат дика довзаш, из наха хьалхадаьха дӀавахачарех ва къаман визза къонах Йовлой Сулумбик. Сона бакъдар аьлча, карагӀдалацар из волча, Ӏаха, хьачува, цунца хьакъ дукха везар сона из. ТӀаккха укх дезалашта хов, са цунца хинна гаргало, укхаза из Вазгали Ӏобаьхкачул тӀехьагӀа, из волча дӀачухе каст-каста нийслув со, но хьакъашта ца хетара, иштта Ӏаха, хьаха, йистхила цунца ма хулла сай тарлучогӀа, цунца иштта цунгара, иштта цхьацца дагавала, дукха моттигаш, болх моттигаш яр, цунца иштта болх моттиг нийслора, иштта дий, цхьа хӀама ма хетта цунца дог безам эца хьага-хьагаш, из воккха хиларгахьа, цох бехк хеташ хиларах, эхь хеташ хиларах, иштта моттиг яр цу хана. Цо еш йола гӀар, цо цхьа иштта поучительный хулар цун гӀар. Цхьа новкъа йолаш, цхьа грубый йоацаш, хьаькъалца дий, хьаькъалца дар цун мел долаш дола хӀама. Бераш дӀаэцаргдолаш, из дӀаэцаргдолча тайпара из преподнести де ховр цунна. Исламски институте къахьегара нийсса ший цӀагӀа къахьегаш хиннав молла. Тахан укхун фусаме хьежача гуш да, мел сутара хиннав Даьла дин довзара Сулумбик-молла. Цунна дӀааьнна долча хӀаман саго хӀама духьал алацар, хӀана аьлча, хӀама духьал ала йиш йолаш дола хӀама алацар цо, дий хьона. Дийша нах даиман цӀена, дий хьона, молла волча хьабоагӀаш, дагабоалаш, цунца, дий хьона, цӀендар тохкаш, хӀана, Египте, Саудовской Аравии, Алжире, еррига исламски мире дӀаахта долаш дола письмош да цун, дий хьона, дӀа архиве, йоккха архиве, дуккха бусалба наха юкъе латташ долаш дола хӀамаш, цунах мишта дуккха гӀаттараш дӀа-хьакхотташ, дий хьона, иштта хӀама со всего исламского мира хӀама хьацӀендеш, дий хьона, тохка-тохкаш, дий хьона, моттиг еш, йоккха архиве. Дина Ӏилма дика да, дина Ӏилма ха деза. Из дина Ӏилма, дий хьона, тхога дешдад, тӀаккха дина Ӏилма ше хьийхад тхона даиман. Из Хилча бакъ да, ца хилча да, дац аьлча, тхьовра зӀамига долча хана денз, дий хьона, укхаза дукха хьаухаш мутаӀаламаш бар. Укх юртара бар, кхыча юртара бар, тӀаккха 50 саг, 60 саг, 100 саг дӀакхоачаш мутаӀаламаш бар хьаухаш укхаза. ТӀаккха царца тхога дешаш дар даим, дий хьона. ТӀаккха тхона тховчо царна дӀахьехаш ший цӀагӀа воацача хана. ТӀаккха тха, дий хьона, дай массане, дий хьона, Дала шийна Ӏилма далар да, ца далар да, тӀаккха, дий хьона, тхо дерригаш дийша чакхдаьннадац, Даьла Ӏилма дийша, дийша чакхваьннар ва тха зӀамагӀвар полностью цо ше хьийха, тӀаккха цул тӀехьагӀа Багдаде университет яьккха, высший исламский университет яьккхар цо цунга. 13-14 шера иштта ше хьехаш полностью дийша чакхваьккхар цо ше Ӏилма дӀахьехаш. ХӀана аьлча, из сона тӀера дӀабола никъ хила беза аьнна. ТӀаккха оаха дийша деце, дий хьона, зӀамагӀа бола бераш, дий хьона, хьакхувш бола, царна ше хьехаш аьнна ше дӀавалале, дӀаболабаьбар цо, уж Даьла къахетамца, Идрис ва йолаш, из волча, дий хьона, махьаллаш дийша чакхбаьнна хӀанз укхаза юрта, дий хьона, кхыча дӀахо дешаш ба. Оаха цунна хӀанз доккхача даим, Сулумбикера алсара муӀаллим оалар оаха цунна, учитель яхар да из даим. Цунна хоза хетар тхона из аьлча, массавар цу чу деша мел ваха саг, из муӀаллим оалар оаха цунна. ТӀаккха тхога же Ӏодеша яй дацар, кара яздаь йоазув дар. ТӀаккха цхьаннахьа Ӏохайша деша йиш яцар, шин дийнахьа укхаза хул, шин дийнахьа шин цига хул, шин дийнахьа дехьа хул, шин дийнахьа лакхе хьадоал. Из болх лелабеш чакхдаьлар. Тхона Селий мехка Ӏовахе, цигачара жайнаш кхухьар аз, хьо дийна мел долча хана аз, тха дас оаха хам бе болаш. Иштта цун лерхӀам Ӏобоабаьлга хайча, аз мегаш дац сона, аьнна, тха дас оалаш. Иштта хьадехкад тха Сулумбикера, боккха пайда баьлар, Дала цигачара даржашка лакха воаккхалва из, Дала даькъала волва из. Уж мо бола нах дӀабалар яхар боккха эшам ба, боккхий нах. Беркат да, البركة في أكابركم, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, беркат шун боккхийча нахагахь да шоана. ТӀаккха боккхий нах, лерхӀаш боацаш бола кагий нах вайх бац шоана, цар хьурмат деш, царна дань уважени дӀалуш, цар лерхӀам беш, де безаш дерш, лерхӀам беш боацаш бола кагий нах вайх бац шоана, кагийча наха къахеташ бола боккхий нах вайх бац шоана, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату. Вайна тахан уж мо бола боккхий нах лерхӀар да, хӀана аьлча, вайл хьалха Даьла везав царна, вайл хьалха пайхамар везав царна, вайл хьалха дин Даьла гӀапе даийта, цига ламаз яийта нах ба уж, вайна дин Ӏомадаь нах ба уж. Кагийча нахаца дӀада, кагийча наьха къамаьл, боккхагӀбараш хьавӀашагӀкхийтта, боккхачарца да къамаьл долаш, хоза ше везийта ховш, наха дӀабаха хьехам болаш, наха хьалхадоахаш, Къуръан хьехаш, Къуръан деша а дешаш, берашта дукха Къуръан хьийха саг да из. Иштта дика саг вар Сулумбик, дика саг. Массаза вай мехка дог лазаш, берригаш Ӏаламнах дӀахьоча балха юкъара волаш, дӀавахав Сулумбик-молла. 2001-ча шера Мочкъий-Юрта, иштта Наьсар-Керте, Назране керда маьждигаш хьалдеча, доккха дакъа лаьцад Сулумбик-моллас. Дукхача бусалба наха пайда хьабаьннаб гӀалгӀай къаман воӀагара. Ховш да-кх, саго шийна тӀехьа дита, наха пайда хьабоалаш дола хӀама цу сага массаза маьл лоаттабеш латтаргдолга. Пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: «المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف», аьнна. Ийшача бусалба сагал чӀоагӀа вола бусалба саг дикагӀа ва аьнна. Вайгахьа низ хуле, хӀаьта вай барт хуле, вай кхыча къамашта юкъе укх вай дашмашке сий долаш, низ болаш, нах хьокхаш беш, нах хургда вайх. Вайгахьа барт ца хуле, вайгахьа де ца хуле, вайгахьа дин ца хуле, цхьаккха хӀама хургдац. Цудухьа, дий хьона, лакхе болча хьакимашта, дий хьона, хьахатта моттиг йолаш, бусалба нах йоах тхога аьнна. ХьавӀашагӀкхийтта даьр бусалба нах, бусалба наьха уйла яр ма йий шоана аьнна, хьакимашта дӀаала хӀама хургдолаш. Цхьаннахьа хьавӀашагӀ а елла, вай дин дувца, дин дувца, цхьаннахьа махкам хила еза-кх вай. Шо раьза дале, вайца хьалха дукха дийца дийцад, из болх, дий хьона, вай гӀалгӀай мехка хьавӀашагӀболаш баӀа ба вай аьнна, дий хьона, хьа цу метташка, дий хьона, сога къамаьл де аьнна, дий хьона. СагӀа луш метте мискача наха хьо дӀаалара хьо цецваргволаш, иштта чӀоагӀа цу гӀулакха орцагӀвалаш, цу гӀулакха гӀо деш, цу гӀулакха дакъа лоацаш вар из. Мархий Ӏуйре денна, гӀурбан Ӏуйре денна цхьа кӀезига доацаш дукха рузкъа дӀалуш вар из цу езача хана чу. Маслахьат де дезача метте, дов долча метте, массанахьа эггара хьалха вар из. Саг йодаьча метте, хӀама харцдаьннача метте, цу юкъе вар из. Дика мел долаш долча хӀаман юкъе вар из Сулумбик-Хьажа. Вай цӀа даьхкача хана дукха наха хьийха, дукха мутаӀаламашта хьийха, дукха, дий хьона, наха моттиг яь саг ва из, дий хьона. Ший хана, дий хьона, дика лийнна саг, кагийчарца, боккхийчарца, масса долча нахаца тара луш, камаьрша а волаш, сагӀа а долаш, закат а долаш, цӀагӀара дукха дийцина вийцараш, маьждигаш, уж а волаш, иззал, дий хьона, моттиг лелаеш, дий хьона. Бусалба наха дика дар долаш дика хеташ, дийшача дика хеташ, дий хьона. Шийна могачох, дий, хьехар деш, дий хьона, нах нийсача наькъа тӀа баха гӀерташ, дий хьона. Иштта саг вар-кх из, дий хьона, Сулумбик, дий хьона. хьеха-хьехаш, эггара халагӀа йолча хана, хьеха бокъо йоацача хана, дукха а хьегаш, хьавена саг вар Сулумбик-молла, Дала гешт долда цунна. Цо хьийха-хьийха йисте баьнна тахан дукха нах ба. Сулумбик-молла укх Назране Ӏо канала йисте хьадеш маьждиг дар укхаза, из маьждиг хьадеча хана укх юрта хьалха а ваьнна, из маьждиг хьаделла гӀерташ, цунна каьхаташ кийчдеш, укх юрта имам волаш, дукха а хьегаш лаьттар Сулумбик-молла. Дукха наха маьждиг хьадеча метте, хьужаре хьаеча метте юкъе водаш, къахьегаш вар Сулумбик-молла. Наьсарера маьждиг хьадеча хана, из маьждиг хьадеш хьалхабаьнна латтача кагийча наха аьлар: дукхагӀа бола тха оагӀув хьаллаьцар, тхона гӀо деш хиннар, доацача хана ахчанца гӀо деш хиннар, дешаца гӀо деш хиннар Сулумбик-молла вар, аьлар. ХӀанз тӀеххьара ше валале хьалха цига къахьийгар цо. Сулумбик-молла дукха вай мехка маслахьаташта юкъе вар. Дукха ба тахан вайна юкъе Сулумбик-моллаца уллув лийнараш. Цар массаза хозача дешашца дагалувц шоай хьехархо, новкъост хинна молла. Вешта дикача сага дита хӀамаш мел хьо дувца эттача, вӀалла дийца варгвоацаш да. ЧӀоагӀа рассудительный саг вар из. Из оамал массанена луш яц из, Дала везара, цунна оамал я из. Но вай из мо наха тӀехьа хилча, я думаю, что вай гӀулакх доадергдолаш санна хет сона. ТӀеххьара йола Сулумбик-молла ший яккха ха Наьсар-Керте имамал деш яьккхай, юртахой барт вӀашка узаш, царца дика во декъаш ваьхав молла. Массаза хьанал рузкъа ваха гӀерташ, из хьехам наха беш ваьхачарех ва из. Юртарча наха, иштта вай мехка бахархошта дукха везаш, дика дийша Ӏалам саг хиннав Сулумбик-молла. Ший ха кхоачаллалца имам волаш цу Наьсар-Керте болх баьб. Дукха дов дӀадаьккхад цо. Из юкъе воацаш вай Назране дов дӀадаьннад аьнна оалалац цо. ДӀаала къонахчал долаш, денал долаш, де дезар, ала дезар фуд ховш саг вар ер Сулумбик. Дукха довнаш дӀадаьхад, дукха довнаш чот йоацаш. Ший дезал а молла кхебаьб хьанал кхачаца. Далла а, вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дӀабехача наькъа тӀа. Тахан молла къонгаш шоай даь ларахьа дӀаболхаш ба. Наха юкъе бовзаш болча шоай дас санна нах лоархӀаш ба. Вахаре шоай моттиг хьа а лаьца дӀаболхаш ба уж. Укх дезалех лаьца вай аьлча, ший дезалга деша а дешда, хоза дийшача наькъа дӀа а оттабаь, славянский а дешда, бусалба деша а дешда, ше дӀаваьлча тӀехьара моттиг ший латтаргйолаш, ший карьера латтаргйолаш шоай цӀен. Дукха къахьийга, дика дезал кхебаь дӀаваха саг ва Сулумбик. Сулумбик моллагӀа кхайка дӀавийхача метте, из дӀаала са дар цун, дӀаала хьаькъал дар цун. Из тоам бе цига дӀавахача метте бакъдар дӀааьле, моллагӀа эгӀазводе, моллагӀа чо халахетар хуле, бакъдар дӀааьле хьавоагӀар из. Дукха цо нийсдаьр веннаб царца. Дукха цо къамаьл деш, из довнаш дӀадоахаш, из моттиг лелаеш. Тахан акхар цӀа мишта да аьлча, тхьовра дера хьайоагӀаш карьера йолаш хьадоагӀаш цӀа да ер. Тахан дийша болаш, шоай моттиг хьалаьца, дика дезал кхебаь, йохтар яха а яхийта, йоалаечоа саг а йоалаяь, тахан бакъдар деш дӀавахав Сулумбик-Хьажа. Сона акхар дика хетар фуд, шоай даь никъ акхар хьаэцар. ТӀаккха цхьанне кура сонта боацаш, наха царна довне боацаш, из хӀама дӀахьар. Хьанарг венча сагаца моллагӀа шоаш мехка нийсделча хоза гӀулакх долаш хила, хоза гӀулакх долаш нахаца царна. Шоашка цхьа хӀама саго дийхача, шоай аьттув бош бепар, из гӀулакх де хьажа царна. Ца доале де, хоза къамаьл де дӀавахийта. Из къамаьл деш тхога де хьона, хьехар деш вар-кх. Тхо зӀамига долаш нана йоацаш дисар, ши шу мара дар тха нанна, тха наьна леча хана. Йоккхачун 23 шу долаш, зӀамагӀчар кхо шу, диъ шу, ялх шу, второй, третий класс иштта болаш дисар тхо. ТӀаккха бархӀ дезалхо хьалкхеве атта мичад, цу массанена товр де, хоза дош ала, уж нийсача новкъа баха, царга дешийта башха даьлар тха даь. Дийнахьа цун йишас тӀехьа хозача дешашца царна дувц цун вахар, цо дӀабихьа никъ. Ше зӀамига волча хана денз иштта дика волаш хьавена вар. Даьца-наьнаца дика вар. Нанас-берашца дика вар. Нахаца дика вар. Ший ханашца берашца дика вар. Воккха хилча ший ханашца кагийча нахаца, нахаца массанеца Ӏимер саг вар из. Массанеца мотт бувца ховш вар из. Дог дика долаш вар из. Ше аьннар долаш дола хӀама дика ма, цунна дагадоагӀац, ше аьнна дагалаьца долаш дола хӀама дӀачакхдоаккхаш вар из. Из доаллар цох. Нанас дов дар Ӏа фу яхар юха йистхинна вар из, даьга меттавитарг вар из. Из зӀамига волча хана денз дика волаш хьавена саг вар. ЗӀамига воккхача тӀехьагӀа ше дешар дийша, ше деша эттача, деша эттача, Барода деша эттар, институте деша эттар хала ханаш яр. Цига деша вар из, дийнахьа болх беш, ишколе болх беш вар из, учитель волаш. Ший дезал кхоабаш вар из. Иштта из яьккха ваьнначул тӀехьагӀа, из санна бусалба дешар дӀаэттар, молла дешар деша. Дийша хьалха зӀамига волча хана денз вар из Къуръан дийша дас. Тхо зӀамига долча хана массанена Къуръан хьехадар тхона тха дас. Цу хана денз ер молла дӀавахар дийша, Къазма Софа гаьнаггара. Цу хана денз юха деша эттачул тӀехьагӀа юха дезал бар кегий. Ший дезал лелабе вӀаштӀехьа доаллар цунна, да-нана лелабе, нанас баьраш лелабе вӀаштӀехьа доаллар цунна. Балха ваха вӀаштӀехьа доаллар цунна, из молла дешар деша вӀаштӀехьа доаллар цунна. 2008-ча шера февраль бетта 14-ча дийнахьа бакъдунен тӀа дӀавахав дика дийша Ӏаламсаг. Вай мехка бахархошта дега йоккха вас хинна ди да из. Дийша саг дӀавалар массаза боккха Ӏоткъам ба. Дийна волча хана, дӀаваьнначул тӀехьагӀа саг наха мел веза хьагойташ белгалонаш я вайна юкъе. Валар, валар а хилча гучадоал из. Мехка тезет дар Сулумбик-молла дӀаваьнна ди. Цамогаш хинна, больнице Ӏочувугаш со тӀакхаьчача, дӀаваха велар со. Иштта герз, кӀезига сиха бенна, уж больнице Ӏочу. Больнице ший машина да, джипе, лакхе из, могаш волча хьатӀавала хала дар. Цу лагӀа дар Ӏовоалача хана, пхьош аз хьалаьцача, на всякий случай аз пхьош хьалаьцача, ше Ӏоваьнна, ший машина хьачухайна. Больнице Ӏовугар, вон воккхагӀча воӀо. Тхо тӀехьа далар тха машинаца. Цига дий хьона, цу лифта тӀа хьатӀабаьхка, тхо дӀаждаьнна Ӏовиллача, Махьмадера яхаш воӀо кхаьчар цо, кӀезига хий дала сона мала. Цига пелаш цо хий дера хӀанз. А со се вацат лаьттар. Хаваж аьлар цо, костюм дӀаяьккхар сона. Костюм хьайоаккхача хьалъайваь, цхьа пхьош хьадаьккха, цун йоӀо шоллагӀа дола пхьош костюм дӀаяьккха, шарф дӀаяьккха, Ӏаттилар курт. Из хий дӀа мала ваьлча, иштта укхаза хьахьежа, иштта дӀавийрза дӀавахар со. Из Сулумбик-молла, цун тезет бӀаргадайнача сага кхы хатта дезаш дацар из малув. Цу тезето хьахьекхар. Вай массанена эггара чӀоагӀадар ма дий бусалба хилар, бакълувш хилар, нийсхо еш хилар, уза-безам ца беш хилар. Тахан вай паччахь ва, вай муфтият я, вай парламент, правительство я, вай флаг, герб, вай мохк ба. Дуккха миллионаш адамаш да мохк боацаш, саца моттиг йоацаш. Дала дика даьд вайна, кӀезига къам ма дий вай дар. Вай паччахьо яхар деш, вай боккхийча наха яхар деш, вай Ӏаламнаха яхар деш, вай мохк лорабеш, вай кхалнах лорабеш, вай дезал доал деш, вай мохк тоалургба. Да мала волаш, да ший дезал доал дой, вешийна бехк ца бехкаш, даь-вешийна бехк ца бехкаш, паччахьа бехк ца бехкаш, ший дезал доал деза. Дала барт тоаболба вай. Дала вай боккхий нах лархӀа а, вай боккхийча наха яхар де, вай боккхийча наха дӀабаха болаш, вай даьша лелабаь болаш, вай дикъ дӀабахьа а, Дала хьаькъал, кхетам, иман лолда вайна. ХӀанз укхаза тезет дий хьона, нохчашкара, селашкара дукха адам дар укхаза чу. Цар имам йоахар, воккха саг вар из, низ мара дӀалела ца могаш. ВаллахӀи, дера вийла мийла из дий хьона, ший тезет хьавена, Ӏохайна воаллаш. ДӀачуваха сагӀа кхийтта, дӀа а ма ваханзар из. Я, ер дий хьона, ер дийна волча хана, тха дий хьона, тхогахьа тоам ца бича, машар ца бича, довнигӀе, моттиг латташ хилча, ер Ӏокхаьчав, ер Сулумбик-Хьажа Ӏокхаьчав, хӀанз ма дий дӀа хьона, аьле, уж довнаш иштта дӀадоахаш, тхона чӀоагӀа накъа воаллаш саг вар ер шоай меттала. Шийна тӀехьа хоза гӀулакх, доккха масал дита дӀавахав Сулумбик-молла. Тахан цо дунен тӀа дӀабихьача наькъага хьежача, вай кхувш боагӀача кагирхошта хьаэца хӀама да. Бусалба дешарахьа, дунен Ӏилмахьа ший дакъа даьккха, бисарашта юхе нийса никъ хьийха, Даьле дӀавийрзав из. Дала ГӀалгӀай мехка эша ма болба уж мо бола къонахий. Дала ялсмален Ӏохайна волва Сулумбик-молла.